kũkwataa mbau silikalĩnĩ, na vala mavĩtũkĩthisye mũtalatala ũũ kwa kũkũnĩa kula mĩthĩa yonthe yaw'o. O tondũ mũandĩki witũ Mwaka Mweũ ũkũtũelesya, nĩ kana ambunge ma ũlei nĩmawetie kana kũvĩtũkĩthw'a kwa mũtalatala ũũ nĩ kũendeea kũmakuĩthya ene nthĩ mũio mũito wa koti. Who does not opinion say aye. Who does not opinion say nay. The ayes have it. Mũtalatala wa kĩnandũ wa mwaka wa 2026 nĩwoona kyeni kya mũthenya mbungenĩ nene ĩtina wa mbunge kũvĩtũkĩthya mũtalatala ũũ kwa kũkũnĩa kura kĩla mũthea wa mũtalatala ũũ nthĩnĩ wa kĩkalo kya mbunge ĩsu kĩla kyatwaĩw'a mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. These are some of the matters that were raised by the members of the public. Because what this clause was doing, by changing the definition of the word person under the VAT Act, it would have created unnecessary responsibility and obligation for even small traders to be required to account for VAT. And therefore, this is some of the issues that we agree with the members of the public. We disagreed with National Treasury, and therefore we propose its deletion. Clause 25. Members, I propose the question that clause 25 be part of the bill. Because there are no amendments, I put the question that clause 25 be part of the bill. As many of that opinion say aye. As many of that opinion say nay. Ayes have it. Ambunge ma ngalĩko ya ũlei mayũngama na ĩvĩndĩ ya mũongo kũleana na mũtalatala ũsu. Nĩmakĩlw'a vinya nĩ ala meũkwata mbau silikalĩ, na vala maweta kana mũtalatala ũũ wĩendeea na kwongela ũito wa ngalama ya mĩkalĩle, mũno kwa mwene nthĩ wa ũkwati mũnini. The assertion that this finance bill, including the clause in question, is relieving Kenyans from taxes is untrue. Kenyans are going to be subjected to a tax to raise revenue up to 1 trillion Kenya shillings in the coming one. Thank you. That the reason we are rejecting, actually, we want to reject this finance bill in totality. Clause by clause, it should be withdrawn. None should go through. And that's why we are going to be voting no for every clause. Because, like I said before, it's a bad bill. They published it. When they realized the heat, now they are busy cleaning it up. And Kenyans can see the attempt to clean up. We should reject in total. We don't need to raise this, you know, extra money through these punitive taxes that are being proposed. A relief on my mortgage, you get a relief. You do not want the villager in your village to get a relief. Why would you be that unfair to your people? Why? Thank you. Why would you be that unfair? Thank you. Why? Why, Wandeto? That's okay. Let us accept when the government is doing a good job. Let us own it, Mr. Speaker. Let us not just oppose for the sake of opposing, like what I'm seeing from this village of Amunyoro. Ayumbe aa ma ũlei nĩmaendeea na ũweta kana mũtalatala ũũ ndwĩ na maũsũngĩo ma amwe ma mathĩna ala maendee na ũvinyĩĩa ene nthĩ ta kwambata kwa mathooa ma mauta. Nataka niambie Kimani Ichung'wah, yeye si rais wa Kenya. He behaves like a small president of the Republic of Kenya. Kila kitu ni sisi kutishwa na yeye. Wabunge hatutakubali kudanganya, because hii document ikipitishwa, mtu mwenye anaenda kuumia wa kwanza ni ule mtu ambaye anavaa nguo za mtumba, ambao ni wengi. We expected the finance bill will deal with things to do with the high cost of fuel. There is nothing in this to do with the high cost of fuel. So Kenyans, do not celebrate. Do not let down your guards. You have a country, you have a president, you have an executive, you have a political system that is all intended on making your life much, much harder every single day. Nĩ livoti ya Vilingi wa Mauvoo nĩ ta wa Mwaka Mweũ. Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwakũlya Akenya kwĩthĩwa na mũĩkĩĩo mũnene wa nthĩ ya Kenya na kũlea kũanw'a kĩsiasa, ĩwete kana nthĩ ya Kenya yĩ na mwanya mũnene na mavuso maingĩ ma kũkĩla na kwaĩla ĩlembetanĩ ya Africa. Ĩngĩ, Ruto nĩwakũlya ene nthĩ kumana na maũndũ ma numangano, ũteti ũtaĩlĩte na kwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũmĩtangaasa nthĩ ya Kenya maũndũnĩ meũkonĩa maendeeo. Aineena ĩkomanonĩ ya maũndũ ma ũkanganĩ kauntinĩ ya Mombasa, ĩla waweta ta ĩvanĩte kũvingũa myanya kĩvathũkany'o ya maendeeo kwĩ ene nthĩ na kwĩ nthĩ ya Kenya, o vamwe na kwaĩlya maũndũ ma kĩũtalii. Angelina. President William Ruto eneena kavindanĩ kala wavinga ĩkomano ya maũndũ ma ũkanganĩ vaa kauntinĩ ya Mombasa nĩwamũkũlya Akenya kwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũmĩta nthĩ ya Kenya nĩ kumana na maendeeo ala yĩ namo na kumana na siasa sya kĩla ĩvinda. Ndio nazidi kuwaambia ndugu zangu wa Kenya, tujiamini bwana. Tuamini taifa letu. Tuache porojo na propaganda na fitina nyingi na matusi ambayo hayana maana. Tuwe na mpango bana, tuwe na sera. Nĩwamakũlya Akenya maiketĩkĩle kũanwa nĩ siasa sya kĩla ĩvinda na ila waiweta ta ite na mũvango wa kũmũtethya mwene nthĩ. Aiweta kana ene nthĩ nĩmaĩlĩte ĩthĩwa maimĩta nthĩ ya Kenya nĩ kana ĩvikĩĩe kũkĩla na kũtambũlĩka ĩlembetanĩ ya Afrika. Hivyo ndivyo tutakapopata heshima. Sijui kama tunaelewana. Ukiangalia katika vyombo vya habari, huwezi hata kujua kwamba kuna conference kubwa ya kimataifa inaendelea Mombasa. Kule kwenye vyombo vya habari ni matusi, fitina na vitu, mambo madogo madogo. Lakini ni sawa tu. Hivyo ndivyo mambo yalivyo hapa. Lakini kitakuja kueleweka. President William Ruto nĩwakatha vanene kũtwaiwa kwa ĩkomano yĩĩ ya maũndũ ma ũkanganĩ, na yĩla yĩ ya mbee kũete nthĩ kĩvathũkany'o vaa nthĩ ya Kenya. Awete kana kĩĩ kyaĩlĩsw'e vanene nĩ nzikaĩo sya nthĩ ya Kenya maũndũnĩ ma maendeeo na kũmantha myanya kĩvathũkany'o ya kũkĩlya nthĩ ya Kenya. Na leo hapa Mombasa tunakamilisha mkutano wa kwanza katika bara la Afrika la Ocean Conference. Haya mambo yote hayafanyiki kwa mzaha ama kwa bahati ama kwa makosa. Yanafanyika kwa mpango. Na kwa sababu dunia nzima iko na heshima na ile kazi tunayofanya kama serikali na wananchi wa taifa letu la Kenya. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Amũika nĩmaendeea kũtũmĩa mĩtandao ya mĩkũmũkanĩlye ũndũ vaĩlĩte ĩvindanĩ yĩĩ twelekele ũsakũaninĩ mũnene wa mwakanĩ wa 2027 na kũĩkĩĩthya kana nĩmeyandĩkĩthya ta akũni ma kula. Atongoi kuma nzamanĩ ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC matongoew'e nĩ Nelly Ilongo nĩmaendee na kũmakũlya amũika maikatũmĩke naĩ nĩ ateti ĩvindanĩ yĩla mekwĩthĩwa mombanĩte makomanonĩ kwĩtya kula sya ivĩla syĩ kĩvathũkany'o sya ũtongoi. Caro. Maineena na andĩki ma maũvoo mũkaawanĩ mũnene wa Semara ũla wĩ vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ, matongoew'e nĩ Hope Nadwa kuma ovisinĩ wa mwandĩki mũnene wa syama sya kĩũteti vaa Kenya, nĩmeendeesya ĩseso ya kũmavundĩsya amũika ĩũlũ wa mĩtalatala ĩla maĩlĩte kwĩkĩa nĩ kana kũĩkĩĩthya nĩkweethĩwa na waĩlu ũnyuvaninĩ wũkĩte wa mwaka wa 2027. Today we've been having a youth engagement forum here, and we are sensitizing the youth on meaningful participation in political parties. We will continuously engage the various youth groups from Machakos, Makueni, and Kitui counties, just to ensure that youth have meaningful participation in political parties. Another issue is urging the youth to be digital friendly. O ĩngĩ, amũika nĩmakũlw'a kwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũĩkĩĩthya nĩmatũmĩa mĩtandao ya mĩkũmũkanĩlye ũndũ vaĩlĩte, na mekatate kwĩtĩkĩla kũtũmĩka naĩ nĩ ateti kwĩsĩla mĩtandaonĩ ĩsu ĩvindanĩ yĩla mekũendeesya mĩkutano ya kwĩtya kula sya ivĩla syĩ kĩvathũkany'o sya ũtongoi. Na tuko hapa in preparation or in readiness for 2027 general election. So we've called the youth so that we can deliberate together, tujue wanahusika vipi ama watajihusisha vipi katika electoral processes. We already have election operation plan in place and the strategic plan, and so we want to see our logistics are okay, everything about election, so that by 2027 we are ready. And I want to assure you that IEBC is committed to deliver a credible, free and fair election. O vamwe na ũu, amwe ma amũika na ala mevikĩte masomonĩ aa nĩmaweta kana nĩ ĩvuso ĩseo kũmavundĩsya ũndũ maĩle kwĩyũmbanĩsya ũnyuvani na kũkũlya masomo asu mendeesw'e kĩla vandũ nĩ kana matonye kũelewa kĩla maĩlĩte kwĩka. Na nimefurahia siku ya leo kuja hapa kusoma mafunzo na nimeenjoy sana, na ninaomba pia iendelee hivyo hata kama ni hadi next year. So nimefurahia kama youth. The population of Kenya has more youths than any other country, I think, in Africa. So getting the right information will help to spread more information faster. Don't spread misinformation. Don't depend on hearsay ama nilisikia. Can we go and go to the right offices to acquire the right information? Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa mũkawanĩ wa Semara mũsyĩnĩ wa Masaku nĩ Karo wa Mũnyoki. Mũsumbĩ Doctor William, kana mũsumbĩ wa ngwatanĩo ya atwai ma bodaboda vaa Kenya, BAK, Kevin Mubadi, nĩwathuthya atwai ma bodaboda kaũntĩnĩ ya Kitui maiketĩkĩle kũtũmĩka naĩ nĩ ateti kũvalaany'a mbũmbano sya ateti ala angĩ, aikany'a kana kwĩka ũu nĩ kwĩkĩa mũisyonĩ mathayũ moo na wĩa woo. Aineenea ũmbanonĩ wa atwai aa ma bodaboda kĩwanzanĩ kya Kitui Stadium, Mubadi ĩngĩ nĩwakũlya atwai aa meyumĩlye kana malũlũmĩlye mũuo, maatĩĩe mĩao ya malelũnĩ o vamwe na kũkumbatĩlya nzĩa nzeo sya kũtũmĩa ilovia syoo kĩthitonĩ kya kwĩyũkĩlya kĩũkwati. Onesmus. President wa maũndũ ma ũseũvĩku wa bodaboda va nthĩ ya Kenya, Kelvin Mubandi, nĩwamenda atwai ma tũmota maikatũmĩke naĩ nĩ anasiasa, na mũno maũndũnĩ meũkony'a ithokoo kwĩsĩla kwananga mĩkutano ya ateti, ethingĩlĩla vata wa kũĩkĩĩthya mũuo na kũlika nthĩnĩ wa ũthũkũmi woo no kana kwĩyũkĩlya kĩũkwati. Urge watu wetu kwamba wafanye kwa ukaribu sana na polisi, kwa maana unaweza pata polisi wakawapa 500, lakini bodaboda kwa hii town peke yake ni zaidi ya 5,000. County mzima ni karibu 30,000. So if we can work together with the police, mambo ya usalama itakuwa sawa, kwa maana they can easily track and trace any criminal activities wakiona karibu yao. Na tumewaambia they can easily say to the inspector, OCS ama OCPD in confidence, then hiyo kitu itachukuliwa kwa urahisi. Na pia we are heading to election. We just want to urge our people, the young people of the boda boda, kwamba hii nchi ni yao, they should protect their territory. Wasikubali kutumiwa vibaya, kuandamana na kuchoma barabara na kuibia watu, kwa maana baadaye, hiyo wakati wa siasa ikiisha, wao ndio watabaki hapa na pressure mingi itakuwa kwao. Aineenea kĩwanzanĩ kya Kitui Stadium vala evikĩte nthĩnĩ wa kyathĩ kya kũsomethya atwai ma tũmota mavundĩsyo ma ĩũlũ wa ũseseĩ wa malelũnĩ, maũndũ ma ũsũvĩku ilovia, na kwĩyũkĩlya kwĩsĩla kwosa maloni, waweta kana atwai ma tũmota mena ĩvuso ĩnene ya kũkwatĩlĩla ũkwati wa nthĩ na nĩmaĩle kũkwata mavundĩsyo ma malelũnĩ no kana kũkĩlya ũtandĩthya ũũ. Mambo ya savings. We are young people na uzee inakuja. Kesho kama utakuwa umeumia mguu ama umezeeka, utakuwa na nini? That's why we also partnered with the Kinest, kuwaambia kwamba they can start saving as little as 50 shillings per day, then at the end of the day wakikuwa wamezeeka, wanaweza kuwa na pension yao. Hii ni pension ambayo imeletwa na serikali kuhakikisha kwamba inaangalia the informal sector. Kwa ũvande wake, Becky Gigi, ũla nĩ ovisa wa mĩkumũkĩlyo kambuninĩ ũmwe wa ũseũvya wa tũmota, nĩwathuthya atwai aa ma tũmota kũkwatĩla mũno maũndũ ma kĩsomo kya kũkwata ilovia. We are quite keen on doing financial literacy. We have understood that the reason why we have a misunderstanding about the product, it's not that the product is bad, but it's because our customers may not understand some of the aspects of the loans, and especially when it comes to repayment plans. So we have gone across the country, and we will also be launching that in Kitui as well to ensure that our riders understand what financial literacy really means where loan products are concerned. Ndĩrivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Asyai nĩmendeka mekĩe kĩthito kya kũĩkĩĩthya nĩmaneena na kũtaa syana syoo ũndũ vaĩlĩte, o vamwe na kũikosoa ĩla syavĩtya, nĩ kana kũolanga syĩko sya sukulu kũvĩvw'a na kũmang'endea alimũ kavindanĩ kala syĩ sukulu. Amwe ma asyai kuma Masakũ maineena na Vilingi wa Maũvoo nĩmaumanĩa syĩko isu sya kũvĩvya masukulu na kũweta kana yĩla syana syavĩvya sukulu syendeea na kũthothea wanangĩko na ikw'ũ, o vamwe na kũtũnga ĩtina masomo, kwĩkĩa ngalama kũla kwĩ asyai o vamwe na silikalĩ. Asyai aa aingĩ nĩmaumya wĩto kũla kwĩ alimũ na asyai ala angĩ kũtũmĩa kĩvoko mavinda amwe nĩ kana kũendeea kũseũvya mĩkalĩle ya syana ii. Carol. Maineena na vilingi wa maũvoo, asyai aa kuma vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩmaweta kana kũendeea na ũkũsĩ wa wanangĩko na ikw'ũ ethwa syana ii sya sukulu nikũendeea na syĩko sya kũvĩvya masukulu, vala maumbũla kana kuma yĩla kwavĩtũkĩthisw'e mwĩao wa syana syĩkakũnwe, nĩvo ĩndĩ mathĩna aa ma ũvungũlu wa tavia mambĩĩe kwĩyumĩlya. Syatw'ĩka siivũawa sukulu iyĩka vata, yu no nginya sikaiti kĩla kĩndũ kyonthe, na ileana na kĩla kĩndũ, na ikekaa ũndũ syĩkwenda. Na no mĩao ĩla yeekĩiwe weew'a mai vaa mbungenĩ maasya atĩ syana sikeka ata, sikavũawa, na mavĩtũkĩthya mwĩao ũsu. Na kĩndũ kyu kaindo ku kalika akilinĩ sya kĩla mũndũ, o na kana o na mũndũ mũima. Na ithyĩ ta asyai twĩ na thĩna mwingĩ mũno. Ũndũ ũmwe nĩtwatwaie syana sukulu, na mavinda maingĩ tũyĩtĩwa itevo. Ũsu nĩ thĩna mũnene mũno kwitũ. Kĩla kĩngĩ, asyai nĩtwalekilye kĩvoko nthĩ. Nĩtwalekeleilye mũno kũla kwĩ syana ikakata ũtwĩyaĩa. Mũnzyũ nĩwavetiwe sukulu, na ĩla mũnzyũ wavetiwe sukulu, nĩkweethĩiwe kwĩ na mathĩna, nũndũ kana nĩkonaa kana kĩla kavĩtya vai kya ũkũnwa, nako kayĩka ũndũ kekwenda. O na ũu wĩ vo, nĩmeetũla mũtĩ mo ta asyai, na kũweta kana nĩmaleelete vanene kũkosoa syana syoo, na kĩu nĩkyo kĩũtuma syana mbingĩ syĩthĩwa na ũng'endu kũla kwĩ alimũ, na kwambĩĩa kwĩyaĩa asyai moo ũndũ mekwĩka. Asyai tũneene na syana sitũ ĩla syooka mĩsyĩnĩ, wĩthĩe nĩtũũsyĩtaa ũndũ syaĩle kwĩkala sukulunĩ. Kwoou tũneene mũno na syana sitũ. Nũndũ ũtonya kũea kana kateũmanya kana yĩĩ nĩ ĩkosa. Nĩwaĩlĩte ũkonasya ũkakĩa, usifanye hivi na usifanye hivi, na weethĩa kakũnĩte kĩĩ, weethĩa nĩkekie makosa, nĩwosaa ũla mũnzyũ ũkatandĩka, nĩ kana kakamanya kana kyaũ, kana nĩkeeka ĩkosa. Yu asyai aa nĩmaumya wĩtano kũla kwĩ asyai ala angĩ, o vamwe na alimũ kwosa ĩtambya kwa mĩtũkĩ kwĩkala nthĩ na syana syoo, na kwinenge ũtao o vamwe na kwikosoa ũndũ ũla vaĩlĩte, nũndũ syĩko sya kũvĩvya masukulu ti syo syũthĩnĩkĩa mathĩna, ĩndĩ syĩkĩta kũtũnga masomo na ĩtina, kwĩkĩa asala kũla kwĩ asyai na silikalĩ o vamwe na kwasya mathayũ. Na kĩndũ kĩĩ kya mokontroewa kĩendeea kĩilyĩ oou, na kĩkeetha mbaĩ ĩvinda yũkĩte, kĩkeetha kĩ kĩthũku zaidi, na kĩiete asala katika nini, ka nthĩ na kwaku mũsyĩ. No kyo kĩtumi ona ũyona ona no sio, no ivona alimũ, ikeka strike na ikeka maũndũ maingĩ. Nũndũ sina discipline. Nũndũ tene ithyĩ tiyekalaa tĩilyĩ. Maisha me ũlũ mũno. Na ĩla kana kaa kavĩvya sukulu, vaaya ve na ngalama. Ne ngalama mũno mũno nĩ kũsyoka silikalĩnĩ. Ngalama ĩĩ nĩ kũsyoka ona mũsyĩnĩ vaya. Wĩto ũũ wĩũka kavindanĩ kaa amwe ma masukulu, syana syĩ mĩsyĩnĩ, na amwe ma asyai mendee na kũtala wasyo nũndũ wa syĩko isu sya kũvĩvw'a kwa masukulu. Ndilivotĩa vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩ Karo wa Mũnyoki. Silikalĩ, mĩvĩa ya kĩmbene na aĩmi nĩmaendeea ũkwatĩanĩa kũmantha nzĩa sya kwaĩlya nĩma ya matukũ aa nĩ na kũĩkĩĩthya kana nĩmambĩĩa kũsũanĩa vamwe na kũtwaĩĩsya nĩma yĩ na ngetha nene oyu. Isio mbingĩ syĩkũmbĩlĩtwe nĩ mang'alata kumana na ũvĩndũku wa nzeve na mbua kwĩthĩwa iolekete mũno nthĩnĩ wa kĩkalo kĩ mwanya kya mĩthenya ĩtatũ kĩla kĩendee kĩmanyĩsyonĩ kya ĩũlũ kya Lukenya Mũtitũ wa Ndei, Kibwezi, kaũntinĩ ya Makueni. Aĩmi, silikalĩ, mĩvĩa ya kĩmbene na asomi nĩmaendee kũneenany'a na kũete masũanĩo vamwe ma ũndũ wa kwaĩlya nĩma ya kũndũ kũla kũmũ na kũmantha nzĩa ila syaĩlĩte kũtũmĩka kwaĩlya nĩma ya kũndũ kũla kũmũ na kũĩkĩĩthya nthĩ ya Kenya yĩna lĩu wa kwĩana. Mũlei Mũlinge nũkũtũelesya. Doctor Laban Lang'at, ũla nĩ ovisa mũnene kuma mũvĩanĩ wa nĩma silikalĩnĩ ya katĩ, na nĩwaweta kĩsomo nĩkyaĩle kũvulanw'a na maũtaalamu angĩ ma nĩma nĩ kana kũtwaĩĩsya nĩma ĩna ngetha ĩla yĩũtwaĩw'a isionĩ ila nũmũ. Dryland areas of Kenya should become resources of opportunities for food production and socio-economic livelihood of the people. The climate change that is being witnessed, of course, notwithstanding, is also here with us, but it's out of the discussion, out of the workshops like this that we are trying to see together with the communities and various stakeholders how we can leverage on the government policies and the donor support together with the indigenous knowledge so that we shall be able to create resilience when it comes to adverse effects like this. And so far, so good. We are very happy because what is coming out here, if moved to the next level, will become very transformative. Kavindanĩ kau, mũnene wa chancellor kĩmanyĩsyonĩ kĩĩ kya Lukenya University, Doctor Judith Wafula, nĩwaweta no nginya silikalĩ na asomi mambĩĩsya kũneenea ũndũ mĩvango ĩla yĩkĩtwe ĩthũkũmĩte kũvĩndũa ũĩmi wa kũndũ kũla kũmũ. This is the third Dry Land Agriculture Conference. We've had the first and second, so since the inception, we are looking at progress that is continuing to be made, and we believe that with that kind of, I think then we are putting each other in terms of accountability, to be accountable to each other every time we meet. What have you done in the past year to ensure that we are moving towards ensuring that our dry lands are getting more resilient and that we are supporting livelihoods, and we should now start talking about how much of the dry lands have we converted to arable land, maybe what percent? Kavindanĩ kau, mĩvĩa ya kĩmbene ĩla ĩkonasya na ũĩmi o ũndũ ũmwe na aĩmi measya nĩmeyumĩtye kũthũkũma na ene ianda onthe kwaĩlya ũĩmi wa kũndũ kũla kwĩna ũmũ. Kwa agroecology, tuko na zile mimea tunapanda ambao tunaita cover crops, tunacover mchanga, inakuwa hakuna jua, inakuja direct pale kwa shamba. Pia tumeanza kuwa na mambo ya mulching. Tukishamaliza tu kupanda, mimea imekuwa, tunahakikisha tumeweka mulching. At least tuweze kuzuia ule unyevu umeingia kwa mchanga, jua iweze ikachukua. Kwa hivyo mimi naweza sema drylands through the acts of and the principles of agroecology imetuwezesha kama sisi wakulima wa grassroots kuifanya practically na tukaona manufaa yake. As we always say, you co-design with the farmers, you co-design for and with the farmers. So here as scientists, we're not just here to bring the solutions, but to work with farmers to co-design our solutions. The drylands of Kenya, the drylands of Africa, which is in line with the AU IBAS mandate, is really the hope of Africa's food security. So we come to say, let's put more emphasis because drylands have potential to produce all the feed that the livestock they have. Mũtongoi TV kuma kĩmonsyonĩ kya Lukenya University, Mũtito wa Ndei, Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Aĩmi nĩmaendee kũnyamaa kumana na kũsula kwa mbua kũla kwĩthĩĩtwe kũyola ngetha kumana na ũvĩndũku wa nzeve. Nguthu ya aĩmi kuma kĩlio mbungenĩ kya Kĩlome yĩendee na nĩma yĩ mwanya ya ũĩmi wĩ na ũnyanya kũla kwĩ mawĩthyũlũlũko ũteũtũmĩa mbolea sya ndukanĩ na kũsũvĩa mũthanga. Aĩmi aa methĩĩtwe maivanda malĩu mũthemba wa mbemba, nzũũ, manga, nthoko na ndengũ vamwe na mĩtunda ta maiũ na mĩembe, mayĩĩthya indo na kũvanda mĩtĩ kĩvathũkany'o mĩũndanĩ yoo. Katĩkatĩ wa aĩmi asu nĩ Bernadetta Mwongeli Kyengo, ũla wambĩlĩĩlye ũĩmi ũtũinĩ wa kwa Mũiũ na wĩthĩĩtwe ainyaĩĩkya ũĩmi ũsu kwa atũi vamwe na isio syĩ kĩvathũkany'o sya kĩlio mbunge kĩu kya Kĩlome, vala yu mũũnda wake wosete visa mũseo wa kĩtheka kya kwĩmesya. Kavili nũkũtũelesya. Kavindanĩ kala nthĩ yonthe yaendee kwĩtuangany'a kuma kĩtoonĩ kya tũlinyũ twa COVID-19, Bernadetta Kyengo ambĩĩsye savalĩ yĩ mwanya ya kũseũvya eka 5 sya mũũnda wake ũtũinĩ wa kwa Mũiũ, kĩlio mbungenĩ kya Kĩlome, kauntinĩ ya Makueni. Savalĩ ĩla yambĩĩsye kwa kwĩĩa mũũnda ũũ wake ũla wanangĩtwe nĩ ndĩthya ya indo syake na sya atũi, mbee kwĩnza mĩtao na tũsilanga tũnini twa kũtw'ĩkany'a kĩw'ũ na kũsũvĩa mũthanga, na ĩndĩ ĩtina enza maana kauta ma maima mũthemba wa zai pits ma kũvanda mĩtĩ vamwe na malĩu kĩvathũkany'o, mevo mbemba, nzũũ, maiũ na maembe. Wasisya ũĩmi ũũ witũ nĩtwĩmbũaa tũvulanĩtye, ti tũivandaa mboka kana mbemba syĩ syoka, nĩtwĩmbũaa tũvulanĩtye mĩtĩ sya matunda, mĩtĩ mbaa matunda, mĩtĩ ya kĩthekanĩ, mĩtĩ ya ĩngĩ ũkethĩa mĩtĩ ĩngĩ nĩ ya lĩu wa indo. Kwoou twĩmbũaa tũvulanĩtye mĩtĩ ya mĩthemba mingĩ, nĩ kenda ũkethĩa kĩla mwai embwa twasye nĩ mĩtĩ ya matunda, kĩla mwai mũĩmi ena kĩndũ ũtonya ũtwaa sokonĩ. Embwa twĩ nĩ ĩvinda ya maembe, twĩ na maembe. Embwa nĩ ĩvinda ya makolovea, twĩ na makolovea. Embwa nĩ maiũ, maiũ mevo. Ũkethĩa twavulany'a syĩndũ mbingĩ, na mũĩmi twendaa kũtũnga ũĩmi ũũ ũtw'ĩke mũĩmi nĩweeyandĩka. Vandũ va mũĩmi kuma vaa akathi Ilovi kũmantha ivalũa, kana akauma kwake akathi kũmantha ivalũa, wĩthĩe nĩwambĩĩsya kũkwata mbesa kuma mũũndanĩ wake. Mbeenĩ, atũi make ala maseng'aa nĩ ũndũ ũũ mweũ waĩ anambĩĩsya mũũndanĩ wake, nĩmambĩĩsye kwendeew'a nĩw'o na kwambĩĩa kwenda kũmanya ũndũ o namo matonya kwĩka mĩũndanĩ yoo. Ĩtambya ĩla yaĩ mwambĩĩo wa maũvundĩsyo ala Bernadetta Kyengo wĩthĩĩtwe aitwaĩsya ĩvinda kũthi ĩla ĩngĩ mũũndanĩ ũũ wake kwa atũi na aĩmi ala mendaa kũsoma ũĩmi ũũ, ũla wĩthĩĩtwe ayĩka ateũtũmĩa ndawa sya ndukanĩ, ĩndĩ mbolea ya indo vamwe na malĩu ala mavw'ĩkaa matambaa na kũvw'ĩka mũthanga kana cover crops. Mala maingĩ, ĩĩ nĩ nzĩa ĩngĩ tofauti ya kũsisya kĩla metaa kilimo na biashara. Nũndũ kilimo na biashara matukũ aa twĩsĩ nĩ kũvanda kĩndũ kĩmwe, embwa nĩ kĩtũngũũ, ũkavanda kĩtũngũũ kingĩ, kana ũkavanda maluu maingĩ. Yu maluu malikwa nĩ kĩinyũ kana malikwe nĩ ũwau, mũĩmi ũsu nĩwathi hasara. No wĩna syĩndũ mbingĩ, wĩnthĩa ona embwa mũtĩ ũmwe wa maembe nĩwaywa nĩ kĩinyũ kana nĩwalika kĩinyũ, ũũ ũngĩ nĩ mũseo. No ũvandĩte kĩla kĩndũ, kana embwa maembe, ĩvinda yĩĩ maineka nesa, mavakato nũũya, nũũya mavela, nũũya mavavae. Yu wĩnthĩa mũĩmi ena options mbingĩ, vandũ va kwĩmbwa na option ĩmwe ĩla ya fail, nake nĩwavalũka vyũ. Kũu kwitũ kũimbwa kĩw'ũ, nĩona ndyĩsĩ nĩkĩ andũ mendete ũvanda mbemba. Kũu ti kwa mbemba. Kũu nĩ kũndũ wavanda matunda, matunda mayĩ kĩima, mĩtĩ ĩyĩ kĩima, na ningĩ ona mĩtĩ nĩmataa nĩ mĩtĩ ĩva. Andũ onthe wakũlya mũkamba wĩvanda kyaũ, enda ũvanda mũkĩma. Mũkĩma nĩ mũtĩ ũtatũtonya ũkũtetheesya. Ndwĩ na mbei. Wathi vaya ona kũta mũkĩma nĩ thĩna. Nĩwe wĩtwe nĩ mũthũa, ona wĩ mũnene. Yu nũseo mũno tũkasyaasya mĩtĩ itũ ya kĩthekanĩ. Yĩthĩĩtwe ĩiendeew'a nĩ mũvango ũmwe wa ũĩmi silikalĩ ya Makueni ungu wa ũtongoi wa Ngavana Mutula Kilonzo Junior. Yĩthũkũmaa kwa ũvakuvĩ na Benteta kũendeesya ũĩmi ũũ wĩ na ũnyanya kwa mawĩthyũlũlũko, vala director wa ũĩmi kauntinĩ ya Makueni Mary Mũteti aineena ũnawetie kana silikalĩ ya Makueni yĩ na mũĩkĩĩo ũĩmi ũũ nĩw'o mũkũli wa kũmina thĩna wa lĩu na mawĩa kwa amũika. Tunataka by the next 2 years in Makueni tukuwe na what we are calling agroecologically grown foods markets. Soko ambayo mimi nikiwa Wote naweza jua natembelea hapa kwa Benedict, na nikikuja nitapata sukuma zimepandwa bila dawa, nitapata nyanya imepandwa bila dawa, nimepata mtama imepandwa bila dawa. Na vile tumeongea na Madam Benedict, tumesema tutaangalia tuone kama can this place be one of the markets zile tunajua on a Wednesday tutakuwa na hiyo soko, na mtu anaweza toka mbali all the way from Nairobi, na akikuja hapa anajua kile nimeona kwa shamba ndicho nitanunua hapa. Ngilivoti ya Vilingi wa Mauvoo, nĩtawa Susan Kavili. Nĩ mũsyaĩĩsya maũvoo asu ma Susan Kavili nĩmatwete mũthya wa Vilingi wa Maũvoo kĩokonĩ kya ũmũnthĩ. Twamba kwosa ũthyũmũo mũkuvĩ, nĩtũsyokethya na ũkunĩkĩli wa mathangũ.